Phai di hing khe friends song, tini yo chung bo video ni sing silai nai, brekhe chini YouTube channel ni mmung change khe yag nai, hing khe tre YouTube channel ni khuiphi ye chini photo background, hing khe bo chini profile picture bai bo banner no chung brekhe slái yag nai. Hing khe friends song, chung joto no si ou je YouTuber kcham rao le joto no si ou, skang pho chung brekhe ma khe, skang pho khe ma khe ma khe chung chini Chrome browser wo thanng ye se ma khe ou, Chrome browser wo thanngphi ye se aro YouTube home wo hahphi ye se chini desktop mode on khe phi ye se YT Studio aro open khe ye se chung ma khe ou. Hing khe bari khe chung bsing yo thanng ye problem ong ye ma khe ou, hing khe je new YouTuber tongnai rao brang abo no khokchi ou, are bo ye ang bo video taoh wo snam se. Hing khe taoh le friends song, abo dei khe chung slái ni nang ya. Chini bo banner photo rao pho no chung aro wo chung Chrome browser ni thanng khe khokchima chini size rao kaham khe ma snam ou, size mile ri ye waiha bai snam ye upload ma khe ou, are khe accept ong ya. But taoh khe abo dei ya, taoh khe easy ong ye thanng ha. Brang nang abo si de si si ya, hing khe si ya ong tong khe bo video no nai di, taoh nang si mai nai. Hing khe friends song, taoh chung nailai nai, abo brekhe chung easy khe khe yag nai abo no. Hing khe bo chini profile picture tongmo, hing khe bo background banner photo tongmo, chung bo no brekhe slái yag nai, hing khe tre keha khe chini YouTube channel ni mmung chung brekhe slái nai, abo no se chung tini bo video ni sing di nailai nai. Hing khe friends song, abo ni baoh khe chung ma bai khe nai, abo ni baoh khe nini YT Studio open khe di, hing khe chung joto no si ou YT Studio wo chung ma nuh mai. Hing khe friends song, ang taoh wo aini YT Studio apps open khe ha. Bo apps open khe ye chung ro no nailai nai brekhe khe yag nai. Hing khe friends, bo khe aini skang pho ni YouTube channel kcham se. Hing khe ro ang videos rao pho no delete khe pai ha, taoh khe boro maha pho no kroi. Hing khe arphuh no ang ro wo nang no phnuh nai, bo demo phnuhmo bo se ang bo YouTube channel open khe ou. Taoh aini ro maha pho no content kroi, videos rao pho no kroi, ang delete khe pai ha. Ma hing khe ang bo channel wo taoh wo samung khe ya. Hing khe taoh wo chung brekhe abo no change khe nai, hing khe friends song, chung ro right corner side bai click khe nai. Ro corner side wo click khe hing khe ro nang nai nuh mai khna wo edit YouTube channel ni je profile change khemo bai edit channel profile hing ye aro click khe di. Ro wo click khe hing khe nang thing yo taoh bodei khe phai nai, bodei khe phai hing khe friends song, nang ro kma kma change khe mai nai di. Nini bo banner picture no change khe mai ou, plus nini bo profile picture, YouTube ni je profile picture tongmo chung ro wo easy khe no change khe mai ou. Hing khe ro wo chung size rao pho no edit khe ni nang ya, waiha bai skang le size nini edit khe ye se, size khroh khe waiha bai edit khe ye se upload ma khe ou, are khe accept se ong ya. Arphuh taoh le easy ong tha, nini icha khe no nung je kunu picture no pho no nung ro wo upload khe mai ou. Hing khe taoh wo ang ro wo bo camera ni icon no click khe nai, camera icon no click khe hing khe bodei khe nini thing option phai nai. Hing khe nung waiha bai photo la mai ou, are khe ba nung gallery ni choose khe mai ou, hing khe ang taoh wo gallery ni choose khe nai. Hing khe file open ong tong aini taoh wo. File open ong khe ang ro je ri ni mchumo abo no ang ri mai ou. Hing khe friends song, nang ri ni mchu khe ri di, ri ye nang adjust khe ye ro wo upload khe ye la di. Hing khe ang taoh wo nang no example bo panda wo je keha photo la ye ang nang no taoh wo phnuh nai ro wo. Hing khe friends song, ang taoh wo gallery ni example bo nang no demo phnuhmo bo keha photo select khe ha, nang ro nai nuh mai khna. Hing khe ang bo photo taoh wo select khe nai, hing khe ro wo nang adjust khe la di, nang bro no, bro part no la ni mchu bo photo ni bsing yo. Nang edit khe pho waiha bai pho upload khe mai ou, hing khe nang khe ya mani directly bodei upload khe ni mchu khe, YT Studio upload khe ni mchu khe, nang bo no adjust khe la di, taoh bo no zoom pho khe mai ou, hing khe steh khe pho khe mai ou. Hing khe ang taoh wo bo no basuh khe khe ye, ang bo no upload khe nai, bo khe pai ha hing khe nang ro adjust khe pai khe ro save wo click khe ri di, automatically nini photo save ong ye thanng nai. Hing khe friends song, nang taoh wo nai nuh mai khna, bo aini photo taoh wo automatically change ong thanng nai, nang srah naising tong di, naising tong khe no nini successfully bo photo upload ong ye thanng nai. Nang srah naising di, hing khe friends song nai di, nang nai nuh mai khna taoh wo brekhe aini photo success ong tha. Hing khe same bodei khe no nung bo nini profile picture no pho bodei khe upload khe ye la mai ou. Hing khe friends song, tre keha khe tma, tre keha khe chini YouTube channel ni mmung brekhe slái nai hing khe ro wo no abo pho nang ro nai nuh mai khna, bo pen icon no click khe di, ro pen icon no click khe hing khe nini bo YouTube channel ni mmung nung brekhe slái ni mchu nung bo no slái mai ou. For example, ang taoh wo bo no slái nai, aini YouTube channel ni mmung brekhe slái ni mchu, nung nini icha khe je mmung ri mchumo nung ri ye la mai. Hing khe friends song, nang taoh nai nuh mai khna, ang bodei khe aini YouTube channel no mmung ri la ha. Ang bo le just nang no demo phnuhmo phnuh se, nang je nani icha khe ri ye la di, bo mmung save khe pai khe, sorry, mmung no nang ro soi ye la pai khe, bo save wo click khe ri di, ro save wo click khe hing khe nini automatically no nini YouTube channel ni name change ong ye thanng nai. Hing khe friends song, nang ro nai nuh mai khna, aini YouTube channel name pho no change ong tha. Khe nung pho no bodei khe ye edit khe la mai ou YT Studio application no. Hing khe tre keha khe kma friends song, bo handle le kma, bo handle no tui ye nang bangma video nuh khna. Bo handle khe chini je Facebook ni, Instagram ni je account no chung je handle use khemo dei khe same abo pho YouTube ni pho bo handle se, nang bo no pho edit khe ye slái la mai ou. Ro pen icon no click khe di, pen icon no click khe ye nung je nini ri mchumo dei khe nung ri ye la mai ou. Arphuh ang taoh wo bo handle no slái ya, bodei khe no tei nai. Hing khe tre description no nung kma soi mchu, nung ro je soi mchumo dei khe soi la mai ou, nini channel kma no tui ye nung video snam, hing khe nung tma tma khe, khe ya nini channel wo nung brekhe ma videos upload khe, nung bo nini description no ri mchu khe ri lamai ou, nini Instagram ni link rao, nung follower rao lamchu khe, Facebook ni follower rao lamchu khe nung ro link ri mai ou. Abo dei khe nung ro wo change khe ye lamai ou. So bodei khe se nini YouTube channel no nung nini profile picture hing khe banner photo plus nini YouTube channel ni mmung no nung change khe ye lamai ou easily YT Studio application dei yo. Skang dei khe chung khe ni nang ya. So bono friend chung nang no sani naimo, nang bo video nai ye helpful ong yag ha de comment box wo comment khe di, nang si yang tong khe. Hing khe friend chung nang YouTube ni dei yo channel open khe ye income khe ni chu khe je video kta khe nai tongnai rao, nang aini channel follow khe mai ou. Aini channel wo gbangma videos nangmo tong ou, brekhe YouTube channel create khe nai mobile phone bai, brekhe chung easily videos rao no edit khe ye upload khe nai pah no thumbnail rao brekhe banao nai pah videos nangmo tong ou, nang aini video no check out khe khe no mai nai. So hing khe friend chung tini ni video le asuh no nai, chung next video tre kaham kaham topic no tui ye nailai nai. Nang je problem tongmo comment box wo comment khe ni ta pau di, tini jora le asuh no, joto no khakchang ha.